משה מענדלסאן און דער נודע ביהודה. וואס זענען געווען די באציאונגען צווישן זיי? וואס האבן די רבנים געהאלטן? יעדער ווייסט ווער האט געלייגט אין חרם מענדלסאן'ס חומש? דער נודע ביהודה. איז דאס געווען א הוה אמינא פון נודע ביהודה? איז דאס געווען א מסקנא? איז דאס געבליבן אזוי לדורות אדער האט זיך עס געטוישט? איז אינטערעסאנט אין אוצר ישראל פון אייזנשטיין חלק שישי געדרוקט תרע"א ברענגט ער א אינטערעסאנטע זאך פון א ברענגט ער פון א ספר ברענגט ער פון א ספר וואס איז געדרוקט אין פראג תקע"ג, די ספר הייסט מבוא הלשון ארמית, ברענגט ער אז דארטן איז דא געדרוקט א בריוו פון רבי יעקב'קע פון בראד, נודע ביהודה'ס זון, וואס רעדט שטארק בשבחו פון מענדלסאן, און ער ברענגט פון זיין טאטן וויאזוי זיין טאטע האט זיך האט באשיצט מענדלסאן'ס חומש בשעת ס'איז געווען רבנים וואס האבן עס געוואלט לייגן אין חרם און זיין טאטע האט זיך אנגענומען און פאר דעם איז די חרם נישט ארויס. פונקט פארקערט ווי מ'ווייסט. וואס איז פשט? זאגט ער דארטן אין אוצר ישראל, זאגט ער דארטן אז ס'קען נישט זיין אז ס'איז שווער צו גלייבן אז רבי יעקב'קע זאל דאס שרייבן, איז זאגט ער שווער צו גלייבן אז דער נודע ביהודה האט געזאגט די ווערטער. זאגט ער קען זיין אז במשך דרייסיג יאר האט זיך געטוישט די דעת הרבנים וועגן מענדלסאן, ממילא האט רבי יעקב'קע געקענט שרייבן פאזיטיוו, איי ער זאגט דאך עס אין נאמען פון זיין טאטן. זאגט ער, אפשר רבי יעקב'קע האט פארגעסן די פרטי הדברים. האלט זיך נישט איין פון לאכן. אדער זאגט ער נאך מער, אפשר די גאנצע בריוו פון רבי יעקב'קע וואס איז געדרוקט איז א פשוטע זיוף, רבי יעקב האט עס קיינמאל נישט געשריבן. זאגט ער ווייל די סגנון הלשון איז מעיד אז ס'איז א אז ס'איז ס'איז געשריבן געווארן דורך א משכיל און נישט דורך א רב פון יענע צייטן. הכלל, 25 יאר שפעטער, אין תרצ"ה, איז געקומען קאמעלהאר און ער גייט א טריט ווייטער און זאגט אז די אוצר ישראל איז גערעכט, נישט נאר די אוצר ישראל איז גערעכט אז די נודע ביהודה האט דאס נישט געקענט האט דאס נישט געזאגט, נאר ס'איז נישט מעגליך אז רבי יעקב'קע, ס'איז נישט מעגליך בשום אופן אז רבי יעקב'קע זאל דאס האבן געשריבן, ווייל דאס איז דאך געדרוקט תקע"ג, דאס איז צוואנציג יאר נאך די פטירה פון נודע ביהודה. יעדער איינער ווייסט אז די נודע ביהודה האט געלייגט אין חרם משה מענדלסאן מיט זיין חומש. וויאזוי קען רבי יעקב'קע שרייבן פאר די וועלט א זאך וואס איז וואס איז לייקענט אפ די באוויסטע זאכן וואס יעדער ווייסט? רבי יעקב וואלט עס נישט געקענט שרייבן אפילו טאמער ער וויל. איז ממילא איז זיכער אז רבי יעקב לאנדא האט עס נישט געשריבן. ס'איז א פשוט'ע זיוף. נו? ס'גייט נאך מער. וואס איינע פון די זאכן וואס די נודע ביהודה האט געזאגט וואס וואס רבי יעקב'קע זיין זון ברענגט דארטן, זאגט ער אזוי, איך וואונדער זיך, תמה אני על חכם השלם בענינו והעתקתו החמודה, הלא על ארבעה ראשי המפרשים ידו הדה. וואס מיינט עס? איך וואונדער זיך אויף דעם געוואלדיגן חכם מענדלסאן און זיין גליסטיגע איבערזעצונג. ער האט דאך געמאכט בעסער ווי די פיר הויפט מפרשים. נו דו הערסט א מעשה? נודע ביהודה זאגט, מענדלסאן'ס איבערזעצונג איז בעסער ווי די פיר הויפט מפרשים? קאם אן. נאר וואס דען? דא איז דא א גראבע גרייז. ווען מען קוקט נאך דעם ספר וואו ס'איז געדרוקט רבי יעקב'קעס ארטיקל, שטייט גאנץ אנדערש, שטייט מיט צוויי ווערטער אנדערש אין די אין די העברעיש, אין די העברעישן גראם, און דאס מאכט דעם גאנצן סטעיטמענט, טוישט דעם גאנצן סטעיטמענט פון הימל ביז ערד. דארט וואס שטייט יא דארטן? וואס האט ער געזאגט? נישט אז מענדלסאן'ס איבער, ער זאגט נישט אז מענדלסאן'ס איבערזעצונג איז בעסער ווי די פיר הויפט מפרשים, ניין פארקערט, ער זאגט מענדלסאן'ס איבערזעצונג איז באגרינדעט, איז מיוסד אויף די פיר הויפט מפרשים. הממ. שטעלט זיך אבער די שאלה, למעשה, וואס בלייבט למעשה? האט רבי יעקב'קע דאס געשריבן אדער נישט? הכל תלוי במזל. ס'איז דא היינט אין העברעישן אוניווערסיטעט אין ירושלים איז דא א קאפי פון דעם גאנצן ביאגראפיע פון רבי יעקב'קע וואס דארטן געפינט זיך אויכעט דעם שטיקל וועגן מענדלסאנען, און קען מען דאך גיין קוקן, האבן טאקע מענטשן נאכגעקוקט, יעדער איינער קען האבן צוטריט צו דעם צילום, און מען קען אנרופן דעם ספרן און הערן פון אים. און הכלל, לאמיר טאקע נאכקוקן און זען וואס וואס דארט שטייט אינעם כתב יד. שטעלט זיך ארויס א מאדנע זאך, צוויי האלבע בלעטער איז אויסגעמעקט אינעם כתב יד. וואס איז פשט? א חיבור פון דרייסיג בלאט און צוויי האלבע בלעטער זענען אויסגעמעקט. ווי זענען אהין געפאלן די צוויי האלבע בלעטער? הכלל, פון ווי, פרעגט מען דעם ספרן, פון ווי האט ער באקומען דעם קאפי? נו, האט עס באקומען פון א חסידישע רבי וואס האט וואס ער האט דעם ארגינעלן כתב יד ביי זיך, ווען ער האט געגעבן א קאפי פאר די ספריה, א קאנספיראציע, אויסגעמעקט צוויי האלבע בלעטער, וואס וויל מען דא באהאלטן? וואס ווילן חסידים באהאלטן פון אונז? מיינער א ידיד א רביש אייניקל איז אים געלונגען צו באקומען א קאפי פונעם ארגינעלן כתב יד. נו וואס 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 זעהט מען דארט? דארטן זעהט מען דעם גאנצן שטיקל פון רבי יעקב'קע וואס איז אראפגעברענגט אינעם ספר מבוא הלשון ארמית, ווארט ביי ווארט אינעם כתב יד. דאס הייסט אז דא איז נישטא קיין שום זיוף, רבי יעקב'קע האט דאס געשריבן.